KSA Annual General Conference ingdeng 50 kechok Sertalin katalonji adim aphan pandal anujok kesompon. Birsingki Presbyterian amondoli ningkan 75 Platinum Jubilee katalon angdung kiti. Ingdeng 6 Karbi Youth Students Organization amahang kethek arni katalon. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Jangmi niphai 14 arni KSA Annual General Conference ingdeng 50 kechok Sertalin katalonji adim aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar arideng pen pandal anujok kesompon. Adap apor malom Dillai Khorsing Terang jutang Dillai Mini Stadium along Karbi Anglong Autonomous Council EM mate KSA ingdeng 50 kechok rat ameipi along Reception Committee ameiphu Surjya Rongphar arideng pen pandal kekim kerangji aphan nujok kesom asai dengpon. Labangso along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council ex Speaker Longki Timung, Karbi Lammet Amei bidisar Liladhar Teron, ex KSA bidisar Keshav Timung, KSA tiripi meiphu lapen kongchunbang, Reception Committee member lapen pinnang an kethe keding atum chetongdunlo. Hanjanglangso pen pherangke Bishnu Lekthe pen nangkelo abirta. Charli asong Sertalin katalonji aphan pini dak, ako pulo mate ho, pandal kekimi aphan bangso anujok kepon pangchengpon tanglo, lasi bangso anujok ke along chetong itum President General Secretary pen danglok, EM barim lo, Chairman barim, Longki Timung, lapen kadokave dolo dak dolo. Lalo lasi penang iding penlo kachesik mek labangso Sertalin, KSA mate Karbi Lo Charli Asong, laso ningkan isi ameipi pado aphan dak kachesik ho. Itum alohi sarpo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi kehangji pulo, alanglisi vangpo pu nangchechakdunlo tame aniphai apor abang nangpidunde. Laso ajoine masi kedamtang nikep 15 bak dolo dak sai kecheng ho. Si non abang ke alang Bihu aphi pusi nangpudun pusi Bihu ke pini kechenglo. Si penap penap de kelom te kejutpo pusi labangso aphi ta apor nangpipo bon pusi ining kethe pensi pini abang ke labangso pandal dak meipi kedoji aphan labangso kekim pangcheng anujok kesomdunlo. Lasi kedo mesen mer aphan pensi horpo Karbi aron atang pen horpo abong anam puset pensi itum klemlo. Lasi ansose jakong horang, arve herai le bang semi thirklugi pu ining kethe pensi bangso anujok pini somponlo. Lasi labangso ameipi kedo isek rambeng ave ramphan ave aphan pechenglo, kadokave ahirjume ta chehangponlo. Lalo lasi laso atengsi arnam arni penta jakong horang nangpidunpo pusi ning thelo. Lalo lasi keklem kedam aphan kechesik kedangpon kecheng, ketir keche-enpon pusi pini pen kechenglo. La-anchotlo keningje. Hala arni abang ke hotpon. Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi ningkan 50 kepleng labangso Sertalin katalon arni abang nelitum hot helang. Athe ilitum Assam Chief Minister aphansi labangso amei along kachephaponji aphan kachesik do, amatsi hala alangli a-schedule ateng asapso alangliphan isi a-date kanghong, lasi penap arni kangsam pen botan nelitum press media angbong angno si nelitum paklangpo je koso a-date si labangso a-Sertalin abang nelitum ketalonponji ma, lasi prapjin pensi non kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame pachinipo je labangso Sertalin katalon penap arni kangsam mo. Penap arni kangsam angbong si nelitum media angno thanpo, lasi pini arni abang ke lake la non ilitum labangso amei kepadoji, labangso ahem kekim anujok aphan pini isi horbong arnam ilitum Karbi aron ateng pen ilitum ahirjume kachohang amei, lasi nujok kesom, lasi la nujok kesom tame kadokave rat a-blessing longpo pusi ning thelo. Sir, la Assam CM aphan kehang nanglitum kachopha ke labangso kopine akemang athe kedo pensi nanglitum la kachophapon koson ta dom? Assam a Chief Minister aphan kachophapon pine akemang pu abang kali, bonta me non ko ke Karbi Anglong ta state longle, ko ke Assam alongsi dunkok apot. Isi ingthirjir lapen isi kangtangrak alo charli asong ningkan 50 kepleng along abang ke itum Chief Minister of Assam aphan ke chohang ta chok ma pusi matha athe, alangliphan ilitum Karbi Lo Charli Asong pudet kali, kaprek kaprek Bodo atum tame, Mising atum tame non hejong alanglitum amei along tame kachohang pon do. Lasi non ako ke itum ta hemprek longledelang apot, hemprek longle pulo tangte itum ta Assam arlo si dunkok lang ke lasi. Assam a Chief Minister aphan kachopha pon ke lalo, je labangso amei along alangli nangchetongdunlo pulo tangte itum penang an akesung amokha tame itum tokjir pen, mate ilitum lamthe pen itum chepaklangdun longpo. Te penang an non ilitum keklem nangdopiklang. Bisar alam non university aphan itum full fledged aphan chesong bomlo, lapen authority atum klem bomlo. Halabangso Central University kepaselamji aphan ilitum jongsi labangso 50 Golden Jubilee along tape itum student organization pressurize pidun pulo tangte la pini kangser thek. Pini kangser thek pute moning ma pining angbong labangso Assam University Diphu campus ta Central University chemanda ta theklo. Lasi penang an ilitum kematha do, halabangso kematha ilitum tokjir pen pidunji, lapen ilitum kachingki kachethan pen mera ilitum thandunji. Lasi lahai lo je ilitum alangliphan kachopha pon nangkok ke. Lasi isi prestigious movement lo, laso ningkan phokep kepleng ke, lasi penang an itum kabor-i pon do, bangso amei along pen isi mesen result kelongji aphan ke itum kematha pon. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Presbyterian Church Birsingki Mondoli ningkan 75 Platinum Jubilee katalon Jangmi niphai 14 arni mesen pen angdung kiti pejut pon. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod kaparlo Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Presbyterian Church Birsingki Mondoli kedamtang ningkan 1948 pen 2023 aningkan an Arnam ahirjume thedung pen ajok ningkan 75 mate Platinum Jubilee talon pon longlo. Labangso Jubilee katalon along mondoli apei, umpanai amondoli, mondoli asar pen chenglok, mondoli ahemari lapen kethe keding atum tame ongdung chetongdunsi alira cham pidunlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Synod a Moderator Reverend Kelvin Teron pen chenglok Executive Secretary lapen prekjam longri a Pastor Reverend Brensley Timung, Reverend Dubious Amsi, Reverend Rester De Rampet, Reverend Arjunes Phangcho, Reverend Albert Teron lapen ke akaprek amondoli pen kevang amondoli asar atum ongdung chetongdunsi alira cham pidunsi Platinum Jubilee ajaimek mesen pen pechunpon. Pini Jangmi niphai 15 arni Diphu Kalakendra along porphai 12 apor pen ingdeng throk Karbi Youth Students Organization amahang kethek katalon pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Bangso ajaimek along ameiphu Khorsing Tisso kachari pon amei along Rustom Kro pen mei kepha lamthe parju. Aphi thu ingdeng throk kepleng ahim kedok mate cake sita ingthanlo. Sonsi aluhi aman pen kachetongdun KSA Diphu District aro kongchunbang Sonasing Rongpi, lunsepo Binong Timung, anparta KYSO Dihin Rimbang mate Dingi Pictures YouTube channel ahemphu Edwinson Bey lapen klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Long live, long live! KYSO long live! Long live, long live! KYSO chithe pading nang mang. Pading nang, pading nang, pading nang! KYSO ilitum KYSO pen ningkan throk kepleng KYSO Karbi Youth Student Organization, lasi pini kepado ke lake Kola Kendro along, lasi pini mesen pen chunpon ik longlo, lasi kadokave ta rat atum ta nangcherapdun ajoine lapen ilitum along member atum chepakosto ajoine si nelitum ningkan throk an penang kepleng, lasi mesen pen kechun longsi chun longlo, lasi ansi. Ilitum armu dovebe chelang mesen ji lapuson kali, armu kongkeng lapusi chelang mesen ji lapuson kali. Ilitum kachingki kachethan pon, kepi, if bang et pon pemelo, armu kongkeng sitame ilitum along arni jojot ji pusi neli jasemet matha. Lasi ladak abang ke jasemet pen anniversary pinak si neli kacharli ahin arat Karbi Anglong along environment situation at present, lason alam neli kethan. Jasemet pen neli kethan pon kangtung abang ke la song along, mate song along, organization along, growth and liberation. Labangso alam athepi en pon si neli kehek pen nanglitum pen ke-sharing mate chingki-chethan pon. Jasemet pen neli akiro ping athe pi koloma pulo tangte pini alam abang ke 2021 along. Labangso ningkan throk anniversary an kepleng along nanglitum bangphu, bangphu, bangphu si pini labangso angdeng along kele nanglitum alanglitum kadokave abitu. Koilamati ahavar along kechengsi aphong Saint Teresa Parish Koilamati keparlo angkang mondoli chingrumpet pen Jangmi achiklo niphai 14 pen niphai 17 arni an apharman padoponbomlo. Ne nangphan nangkepathan damtoi alam pachethang damnoi. Jona angdengpi hini, angdengso hini pu athepi en pusi jaimek pangchengpon. Mondoli krepho angbong pen non an armu aphai kalakha ponlong, pinso lapen arloso bang 300 sosi an aphai longponlo pusi Reception Committee ameiphu Savio Tokbi, kongchunbang Kolom Sing Teron atum ahin pen pachinipon. Arni kangsam porphai 3 ra chitim apor pen pharla ingpuponlo. Labangso pharla kangpupon lake Reverend Father Savio Jairus, OCD Koilamati ahin pen ingpupon. Labangso pharla kapangthirpon abang Reverend Father Vinod, Chokihola PP lapen adunthu alohi kapachinipon abang kongchunbang Terikam Kolom Sing Teron ahin pen pachinipon. Nimarli atum pensi Arnam alun kekan paklangponlo. Lapen kedeng alun riso nimso atum pen lunpon. Pro Suren Terang ahin pen akardom japonsi mei pangchengpon. Lasi labangso hobha abang aphrangsi Koilamati Parish pu lasi parlo an ke aphrangsi kebichar. Labangso hobha tangdet pen Koilamati Parish along kadokave atum don adon do. Bangso hobha kapeman ke kopine ason ale ningkan sang pen chirung kekroi atum hedi. Methang kekroi chipirji aphan. Along ilitum akenangsot kachethan pon. Lasi ilitum akurusar pen ilitum aphan arjumesen pen ladak pen ilitum aphan than ponlo. Lasi ilitum kadokave alangliphan kachoro angthek non ipho. Richard Pisnang kadokave achitu pen. Lapen penongve pen ilitum Shonibar, Deobar nini pura dopo pen. Lasi non abang ke penang an nangtum kangni aji det ingolo. Nanglitum hoi pen. Lapusi labangso angkung abang ke ilitum akam ke lagi, bijut pon nang, lasi kachoro lamthe. Ilitum aning kapachelar, aning pachelar pen ladak ilitum Terikam ameiphu lo, Reception Committee a President akehai, Sir Savio Ingti aphansi stage along an hang ponlo. Rat jana chinghon thekpo pu athepi en pensi nelitum bangso hobha bipon. Lapen aron atang ateng nelitum India asu penang apotsi law and order aphan nelitum permission kami pensi labangso program thiklo. Lapen penongve alangtum laso aphi, nai pon alangtum kachoro lamthe pajedet aphi, sa rom alam pathe. Aning theklong pon pensi alangtum law and order ahin tame information pura do pensi alangtum aning theklong pensi nelitum nang ri sita nelitum ta aning theklong sopo. Lapen laso along government atum alangtum aphan cherap nangchitun apot alangtum aphan ta suri suri akardom pilo. Faith level may become strong. Accordingly, we have selected the preachers also. This first day we had the inauguration, the blessing of this tent. And now we are having the, after having presented the main topic, what do we mean by arise, go and preach, the context of the Old Testament. And now Father Nicholas Terang is talking to the youth that you must be obedient children to your parents. That is our way. It is not to become fanatics. It is so that they become really mature people in the society. They must respect their parents. They must respect others. They must grow as a mature people, free in the society, and open up their heart, open up their life, so that there will be good. In that way, every day there will be session for the family people, that will be handled, and there will be also other sessions regarding our Ten Commandments, how to live as good Christians. So that is based on Ten Commandments, no? Okay. So therefore, this is meant to make the people better Christians, so that they become better citizens and they become useful for God and for others. Therefore, we thank you all for having come here, for taking our message to the people of goodwill, and we pray for all of you that God may bless you abundantly, and we hold hands and work together for the good of our country, and we work together for the good of all the people of the northeastern area. Yes. Yeah, I told you we are in 15, 15, yes, villages, 15 villages. And 339 families. Families, okay. And the number must be around 2,000. 2,000. Let us say 1,800. Approximately. Approximately. We have the statistics with us. Okay, yes, yes. Therefore, the number will be, okay, more or less correct. Okay, yes, yes, okay. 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 Thank you. Anything else? No, no. Aphai kedeng labangso amei member fee mate thek nangpo ma, ding ulo sita nanglitum kangni atum ta. Chu registration apot fee thek asonsi theklonglo. Chulo la. Labangso dak phai sek. Kimi pen apot, kam chunchetik ala dak kecho kejun aphan alam kehang pen abangke inut pen phokep keduk lung lake delegates atum halo, inut pen phokep kehang pen ke. Lapen delegates kali la general members aphan an abangke inut pen sika kep. Lapen ningkan kep pen aber atum aphan an abangke hang ponpedetlo. Lasonsi la reception committee along abangke kethik ponlo. La non la bang ko-an bak nangchetongji pulo, bai dola. Nangtum kehang ateng pulo tangte. Nangchetongji aphai abangke bang pharo pho. Mo-ansi pachini thupo. Lasi delegates abangke bang kep si kepithiklo. Reception committee alongsi men chethap. Non abangke abat si kechetonglo. Damji aphan adim aklong thiklo. Non abangke lasi kevang atum an men chethap thelang. Tangte reception office along damra nanglitum amen chethap. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Longkoi Production pen kasonse pon alun Chini Manang pu alun kanarjan non nangkeleji Jangmi niphai 16 arni klangpon-ikpo. Labangso alun kanarjan along lunsepo Bismo Hanse, Sarbamon Kiri Tisso, Priwin Ingti, Harmony Bey lapen Rustom Lekthe atumsi kelun lapen cheparjan ponji. Producer Babuson Tisso, co-producer Kave Ingtipi, manager Ran Rongpi, assistant manager Monison Ronghang. Labangso alun kanarjan kapaklang ponji lake Riso Akai YouTube channel along. Lasi prapjin pen Riso Akai YouTube channel along humri damra subscribe dam-iknon. Nanglitum Nanglitum han an kachetun chedangji aphan theng lapen tangka kadure lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng bus stand, Bey Computer opposite of IS office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la MJSO abangke arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pen thekthek ping sini non, non non pen la seksi hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang mel. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri sitame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet pen ta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-iknon Engjai Hotel along. Ansose kachini thu lethotji aphan 6000710866 a-number along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Arju-iktha, arju-iktha. Solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan isi birta keme do. Jasemet keduk kelak arat atum aphan lapen theng kadure parpik ahemtun kedo arat atum aphan Surya Company pen kabonda pon gas ason thakthak theng hongni hongthom vet pen han an bang thomkep phlikep atum apharman tun-i-un. Along thu nanglitum ta ning kehang do pulote ilitum Assam angkang lapen Karbi Anglong along ta avarsai long-ikji. Lasi komatne abangphu abangphi atum ning kehang do pulo tangte prapjin pen avarsai cho-endun-ik hurtha. Bangso along thu aputhak klardak pen kachiniji aphan 7002981808 a-number along humri-iknon. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency kaparlo Rongchek amekar Bison Ingti, Joysing Ingti asopo amen, patta number 343, dak number 325, Beri rit inglong sai kachotikeji aphan pura rit pansi athengpi ametang ahem kachokimji aphan inut LB Rai, Deputation Staff Afforestation, Umjakini Range arlo inut Beat Officer abangphu aning keho kedokok ajok thengpi kethe an ke bengdun-etsi Meghalaya anat chojordamdetlo pu alam chethanpon. Non lapuson keklem along MR atum aphan aduk kanghoi, lusini pabengsi kedamtang Jangmi achiklo niphai 12 arni ajo porphai 11 par chedahut Meghalaya pen saktiman atruck thaponsi Meghalaya chojordam. Non lapuson akaprek akhei Karbi Anglong arlo akian ta kachithidun, lake LB Rai aning keho kedokok ajok. MR Joysing Ingti aphan lamther ason pen chingkisi, Joysing Ingti abang phere duk pen ajok phan 70 an ke thengpi bengponsi Meghalaya chojordamdet. Lason alam pherangke atum kahumri dam ahut LB Rai abangphu pherangke aphan 12,000 atangka kipi ta kabor-i. Amri Mojadar Moya Sing Bey, Bor Sing Bey, SGB Hukum Sing Ingti, Rongchek Center Development Committee ameiphu pen kapachinipon ke, Ranger aphan pachinine pinsi bangso LB Rai abang klemplut pusi arlo alam ritdunlo. LB Rai ke thengpi ke-e nangji abangphu le non Karbi Anglong athengpi anta chobengdunsi Meghalaya anat kachojordam ke Karbi Anglong arat atum diya unji ma? Lapen ke Forest Department pen kopi akangsai piji? Non lapuson keklem pen lamki keklang along Karbi Anglong Autonomous Council kachari jakong kethenei CEM Dr. Tuliram Ronghang thengpi kanghon along ardi pidun pen ingsaidun pame nangji pusi cherokrok arat atum ningje rinti. Ni penap alongle ta kalilo, lake apatta ke ajir ding o elang chiklo jon throk ne alom lamsi dolang laso patta, si neli abangke aphrang pen sarani alongle lo lake. An pini penap alongle kali lake ti mata nanglitum theklong, pini penap kalilo, samsu ke-e pen danglok, chek abagan, ajosi laso ahormu dolo. Lasi neli ke chokji bon pu department along si le klemun Pusitame chokpo bon pu abang lo. Lasi neli abang athengpi abang chepilo, belek akheti kelarpo pulo, ladet de, ladet kereng un-e pusi, anaros akheti apai klemji pusi neli laso kheti kelarji pusi, laso athengpi chepi mate hem aphan ta chokpo bon pusi, department amonit apot la-an ke nangkenenelo bon pu amatsi neliphan ta nangjinsopo bon pusi, neli laso athengpi chepilo, mate che-use ikpo, hem che-use ikpo pusi kachepilo. Komatlo laso athengpi nanghang pon ante? Nanghang abang ke alangli Rai Sangho abangsi nanghanglo. Amen ke than. Amen abang chinine, nam ki ase? LB Rai. MB Rai. LB Rai. LB Rai. La alangli deputation staff. Deputation staff. মই এইটো, মোকতো, মোৰ নিজৰ খুচি নোৱাৰে, নোৱাৰে। Dohi amatsi neli ta to pusi pukok la, athe neli sakori aphan ta kematha. Ane si gari hum pon-etlo pu nangliphan ko-ansi poisa nangpiklo? Neli ke, neliphan ke sekai si nangpipe, aro gari ponpo pu nangpupe. Ne la-an arni ke netum thengpi ponpo pu nangpupe. Athe nangpu asonte, kopine kachingvai nangji pute rong along kachingvai nangji pusitame alangtum nangpupe den amat neli kachingvai thekthedetlo, matro thengpi rotji pu chot an mati anke keponji arni ta kosonne pu thekthe, jat neliphan nangthanthe, an poisa pu ta neliphan ke hiki de nangpipe, lapu jatlo jo. To, labangso longle aphuthak abang ke ahokpetlo, la non longle ahemphu abang ke alangli binong lo, kesar arni pen ta alangli si, alanglitum si keklem alongle lo, lapen labangso alongle abang ke nelitum sorkari gaonbura pen rapsi alangliphan amena longle apot patta pinang pu nelitum si sorkari gaonbura atum pen chingvaisi alangliphan kedamtang ningkan 2022 aningkan si bangso patta klempilo. Lapen khajana sitame kedamtang niphai nerkep labangso achiklo si alanglitum khajana ta sailo, lasi bangso alongle aphuthak abang ke alangli ahemphu ke abinong-etlo. Alongle abang pute lake 102 la. Tangte labangso thengpi kerot aju pherlo pu laso alam aphuthak ko-an ahoklo? Labangso alongle thengpi aphuthak abang ke lalo, kedamtang tumi dik aningve abang ke nelitum dak rong arlo si do. Labangso adim an abang ke nelitum nangledunde voiphit sitame thengpi kethap loklo kosonlo ma pu rat atum pen. Dak Rongchek area, sorkari gaonbura lo. Laso thengpi alam keklang aphuthak nangli kopisi thekdun long pen ningje kat kan? La thengpi alam ke abang ke nelitum aphan thang akhobor ta ave, lasi nelitum thangta chinidunde, lapen pini ansi nelitum angton alam chinilo, lapen adim amat ta pini ansi nelitum nangle longpinlo, neli inut chot kalilo pu nelitum klem lapen mate rong isi nelitum Amri Mojadar amat ta thangta chinidunde. Laso ateng non ta halatum bhul lo pusi alam chiklo, halatum ta bhul lo. Lasi non nelitum ke la non asonsi akaprek kaprek alongle along seta lapuson kerot thap, keklem thap abang ke dani order ke-en nangji. Neli pun ke thepi puji ke forest department atum lahai thengpi nangrot det amena atum si keklem pu. Labang klem kedet asonte pu. Athe alangtum order long non longle nung ta alangtum si jadut lo pute. Local atum kenep dia tovar avelo atum ke. Pusi neli pu mi. Athe alangtum kenep nangji atum ke. Tovar along si khang nangji ke. Seta non alangtum ke amena atum si a-machine kevan, amena si jat ahormu chevan plang si dak kam nangkeklem. Komat atum abang lo? Lake forest atum amat lo, la alangtum amat lo. Tot prak atum la. Oh. Ala hala angsong apekrep ke komat lo? Apekrep ke abang ke lake dak local atum lo. Hala ke abang, sai tiki pharman. Oh, sai tiki pharman. Lasi laso nangkebeng abang latum alanglitum si, non ason jo latum si ahormu chevan pen si abang nangklem dan. Ante along kaprek kaprek lason keklem ason arang ding do ma? Mane ha madan along pu alangtum ason pu la madan along kehang amtang, hadak pen jonis nangpuri lok dak abang. Madan along en ponbom lo ma? Ponpe, hadak abang kehang damlo. Madan a local GB semen thano, LGB ha. Hala aphan rong asar thip sing klemlo, rong asar thip abang klem moi pusi nai pusi nai klem longlo pusi mo nangthang lo sar ta. Komatlo kehang dam ke? Kehang dam alangtum lo. Forest atum? Atum lo. Hala pen ajoine si tinkok pusi mo nangthan latum. Forest atum si hadak madan along, madan Karbi arong ma Tiwa arong? Karbi. Hadak si kehang damlo? Kehang damlo, asar thip abang tan ke kesang ya hem anta, non senar hem along lo, tuwin namunit along lo. Hadak nang la pon der pita hadak nang atum si dak si bha dampo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta tumi thakme, kurvangthu.